I thought it was a good game for Yuta. He played, I thought he played really well from start to finish. Yeah. What did you do for Christmas? Nothing. Flew in here last night. どうもこんにちは。クリスマスにもらったニンテンドースイッチをいまいち使いこなせてない男、コータローです。それでは今日はラプターズとクリーブランドキャバリアーズの試合について速報で話していきます。本日は渡邊選手がキャリアハイを記録しましたが、どういった試合展開だったのか、またナースコーチはどのような反応をしていたのかについて話していきます。本題に入る前にこのチャンネルではラプターズや渡邊選手に取材に行くことを目標としています。今季はラプターズ905から取材許可が下りており、その様子も動画で出しているので、チャンネル登録まだの方はぜひこの機会に登録よろしくお願いします。それでは行きましょう。And I understand that you got to play the games because you got to play the games. But at some point, do you wonder what the hell are we doing out here with 8 guys and they got 7 guys in protocols and you got 10, and the competitive balance of the game has got to be odd. And I'm just wondering if you ever wonder, why are we doing this? Well, I mean, I don't, Doug, it's a hard question to answer. I think that for me, I'm always trying to, be part of the solutions. We got a big problem here, right? Yeah. Not just basketball, just we got a big problem, and like I said before the game, leaders make decisions, and you try to ride with them and be positive and go do your job, and okay, we had to take a pretty good loss tonight. We'll bounce back. We'll be okay. We'll keep working. This group of guys will get better. We'll get some meeting time and hopefully some practice time with them and things like that. We'll be okay. ラプターズは本日10人もの選手がヘルスプロトコル入り、渡邊選手、ブーシエ、スビ、バントンの通常のロスターメンバーに加えて4人の選手と今回のコロナ対策の緊急措置で契約した選手で試合に挑みました。しかもバントンは12月12日のキングス戦の前半で途中退場してから今日まで対人での練習をしておらず、今日の試合に実質ぶっつけ本番で挑んだようです。他には試合前にダニエル・オトゥールと契約してほとんどチーム練習もないまま挑んだ試合でした。ナースコーチもオトゥールに関してはビデオで少し見たくらいでしか選手のことを分かってないと話すなど、とにかく今年もコロナに苦しめられているラプターズ、正直試合は中止にしてもいいのではないかなというような状況でしたが、なんとか人数をギリギリ集めて挑んだ試合、結果から言うと99対144で敗戦しました。50点差をつけられなくてよかったなと思ってしまうような試合でしたね。イクォーターこそ渡邊選手の頑張りとフレッシュな10日間契約選手 DJ ウィルソンとトレモント・ウォータースの活躍もあり、なんとか食らいつきましたが、それ以降はずっとキャブスの圧倒的なペースの試合でした。かなり厳しいものになるとは覚悟していましたが、これだけの点差で負けとなるとやはり悔しいですね。キャブスも期待の新人エヴァン・モーブリーがおらず、さらにセクストンも怪我でしばらくお休みなど、決して万全ではない状況の相手にここまで負けてしまうと悔しいです。悔しいというよりも、この状況でも試合をしないといけない大人の事情が分かる分歯がゆい試合でした。しかしこういう状況でもあくまで将来的な優勝を目指していいチームを作っているラプターズにとって、今日の DJ ウィルソンとトレモント・ウォータースの活躍は嬉しいものではなかったんじゃないかなと思います。特に DJ ウィルソンは 15.8 リバウンドの活躍でドラフト17位指名は伊達じゃないことを証明する頑張り、シーズン終了までの契約に一歩近づいたんじゃないかなと思います。リバウンドが弱いラプターズにおいて機動力もあり、リバウンドもある程度計算できそうな25歳のウィルソンはもう少しチームにいてほしいと思える活躍でした。同じ年に23位で指名されたアナノビーはチームの中心として活躍しているラプターズ、 DJ ウィルソンの契約がどうなるのか注目したいところです。他にはジュアン・モーガンもリバウンドを頑張るなど渋い活躍をしていたので、こういった10日間契約の選手の頑張りも楽しみながら試合を見ていきたいと思います。それでもやっぱり大差で負けるのは悔しいですね。次の試合、あさってのシクサーズ戦はプロトコルでの復帰が6日で大丈夫なのであれば、バンブリート、トレント、アチューワ、シアカム、バーンズ、フリンの中から数名、もしくは全員戻ってこれる可能性があるはずなので、次の試合では勝ってほしいところです。Not sure Utah is going to be taking 19 shots in very many NBA games, but this was sort of the role that he was playing with Japan over the summer. How much do you think that experience in the Olympics sort of helped him
and his comfort zone in this role tonight? Yeah. I mean, I think he's getting better, Josh, and I think the international experience in a more elevated role certainly builds his confidence, and he played well over there, builds confidence. I think, he came back this year just a more confident looking guy, familiar surroundings. Really played. He's really played well. This year. It was good to see. I mean, listen, every time we step on the floor, we get a chance to maybe get better or evaluate or whatever it is. And he certainly, for me, I always say he's a big part of our rotation because he's such a utility guy. And then getting him a chance to sharpen his offensive skills, because we'll need those. We'll need those from him at times too. So it's good to see that he was able to go out there and have a pretty productive game tonight. Yeah. Hey, Yuta. What in that meeting before the game with Nick, what was he able to go over with you guys, and how different is it than a normal game, like the amount you guys are able to run? I mean, we met new 4 guys literally like right before the game. Like we met them on the bus on the way to arena, and so when we get here, we went through a couple plays, and then usually like the meeting right before the game, we watch other team's clip, but coach showed us our clip, and to make sure everybody kind of like feel like what their game is and like stuff like that. So that was a lot different from a usual game. And I mean, last year you guys went through it with COVID as well. What have the last 8 days been like for you, just seeing teammate after teammate go through protocols? I mean, throw in the Christmas break, and that's a pretty crazy 8 days. Yeah, so I mean, we couldn't do anything after the Golden State game. I mean, every time we go to the practice facility and get tested, like literally like 2 or 3 new guys getting tested positive, and I hope they're doing well. But this past week, we had no practice, like no workouts and stuff. So I was just going to the gym, getting shots up by myself. That's what I was doing this past week. Thanks, Yuta. Stay safe. Have a good trip back. Thank you. You too. How important do you take games like this? Like you went out there, you played hard, you played big minutes, and had a great game in terms of numbers. Do you look at this like an opportunity, like anything else, to get minutes and show that you can your game is continuing to grow? For sure, but more than anything, I want to win. I was out there to win the basketball game, but I mean, we lost by 45. So I thought like everybody did our job. I thought like we did a great job trying to figure out what we can do, and I thought we did the best we could do. But it is what it is. The situation is kind of crazy, and but at least we fought and we competed for 48. So we just gotta keep learning from this, and I don't know how many guys gonna come back to the next game, but we just gotta keep fighting. And you've missed so much time with injury this year. And I'm sure if you were unlucky maybe to get sick, you'd probably be fine. People seem to be okay. But are you just kind of nervous that you don't have to miss another week or 2 weeks if you do get infected? How anxious have you been when you go through the testing and things like that? It's been, I've been anxious. Like literally, like almost everybody getting tested positive, and I think I'm trying everything I can do to be safe and healthy, but at this point I feel like almost there's nothing I can do. I feel like my teammates are also doing
great job, staying home, like eat well, sleep well, all kinds of stuff. But I mean, at this point, I'm just kind of like a lucky guy not getting COVID right now. So, but I'm just keep continuing, trying to be isolated as many as possible. Then we'll see. What did you do for Christmas? Nothing. Flew in here last night, and I ate my food in my room by myself. So that was a great way to spend time on Christmas. Okay, thank you. Stay healthy. Thank you. そして今日の試合では渡邊選手がキャリアハイの26点と13リバウンドの活躍を見せてくれました。これに関しては本当におめでとうございますという気持ちですごく嬉しいですね。チームの状況がかなり特殊であろうとなんだろうと NBA という舞台で26点を取る活躍は本当にすごいですよ。しかも試合を見ていて自分勝手に点を取りに行っての26点ではなくしっかりとチームの流れの中で得点を取った部分について自身の評価をさらに上げたんじゃないかなと思います。スタッツで言えばアシストも通常の試合であればもう 2,3 個稼げたんじゃないかなっていうくらいのいいパスもあったので今日の活躍は本当に素晴らしかったなと思います。復帰したばかりのバントンを除いてブーシェ、スビー、渡辺選手に必然的にボールが集まる試合でしたがそれでも期待に応える活躍を見せてくれたのは嬉しいところですし渡辺選手にとってやっぱり夏のオリンピックの経験が本当に生きてるんじゃないかなと思いました。今日のチーム状況はオリンピックの時に少し似ているというか渡辺選手が先頭に立ってチームを引っ張らないといけない状況だったその役割を見事にこなせていたのはオリンピックですでにそういう経験をしたからじゃないかなと思いました。僕個人としては当初は契約が保証されてない状況でのオリンピック参加はあんまり賛成ではありませんでしたが世の中には無駄なことなんてないんだよと証明するかのように活躍をしてくれましたね。契約最終年になる今年にこの活躍を見せてくれているのは本当に彼の今後にとっても大きいところ今日のような役割が与えられることはそんなに多くないかもしれませんがそれでも点を取ろうと思えば取れるという部分を見せたのは本当にプラスです。本日37分出場とこちらも自己最長の試合出場時間でしたが終盤は疲れているようにも見えました。今夜これから移動してトロントに戻ってくるところだと思いますがしっかり休んでもらって次の試合に備えてもらいたいです。今日は本当にキャリアハイの活躍おめでとうございます。またラプターズは明日の練習もお休みのようです。なかなかチーム状況が良くなく今は踏ん張り時だと思いますがここから約2週間か3週間くらいはファンにとっても選手にとっても我慢の時かもしれません。ということで本日の動画は以上です。今後もこういった動画を出していくので興味ある方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。また高評価コメントもお待ちしてます。それでは本日は見ていただいてありがとうございました。また次の動画でバイバイ。